असुमना सोरात यौद्रि फाउबदि नुमिदांग लेकपा मखोइसु यामना वाना खांगलमी सोरात नुमितकी नुमिदांगनि nga thongbagi mayam irang langli punsiwa laiju wari sa saduna mathanta thongalom du thorei nong haithakibagi maisu laktabaga imam mamli thongal gi lambi gadu leikhom ithok thoaga yamna nungaitawa khong lambi ama oire konthong mapa yausilakpada nakanda leiriwa pukri dutagi kanagumba amana ising sanabagum iroibagum tawrei ahanbada karisu khanjilude asum toimelakpaduda punsiwa karibu khalurabado khangde phone gi flashlight tu phat kaptuna yenge matam asida thongra aduda musuk muwa amakhak tasilaga phamduna leirami samna chap yunglaga matin du muktang kutlawni yothai tadrudada phone wari tawrambadagi chaplep khiwa hoi mai hairak tabaduda laijina hangjarakpani madu pumnamak punsiwadadi tayonakre leiriba amuba murti du khaji lenglai maklak thak nikna mafamdudagi khongkap am phawba thangdokpa ngamdre laijisu kaidobu yawba janu khana koldu ka khiduna amu khana toksinjarai kharana kiraga leibaga kolakpagi rington duga khangbadagi punsiwa lauruga amuktang oina yumlomda chensilai thambalna kaidore punsiba sordu thabet holi ngihakki akiba adudi kokhidre haigi khanbawa kuina haiba sungam ngamde magi maongduda thambal pisum suklap tawramlaga imunglomda changki asumna numit asisu tapna hujinki mayamna marang tawdana bijoygi sorat phawdi loisinkre thambal mathanta yum asida leibari yadabanina punsibasu leibara tare kina adumak tumba tarami tumlamdaida fajana thambalna laitin khoidam thokpi horen ahing ayet apan yaudunabagi damakta numit adu asumna sum haujinkre ngasi haiba numit asina wari nafam oiho hayeng mapuna taramna oklafam ngasi hayeng ngasi sina lakpa adubuna tha ani rom haujinkre punsiwaga laijagiga mari asisu asum thintarai matam mabu thosanarudawa ifamdamani amabu lei haiduna chena thamlagasu mamingtagi oiwa maung asina nongmadi ikhang khanghodana laijigi masadu aduki matik nungaijaramde angang makte natraba kawbanina khara jingnaba pokchaduna punsiwagi mafamda hairami nada hojikti ibanigi marise thintaragumse ayam pakhale imaga babagana khangkhadi ai kari oigani thoibi tapthause dada wahaigi hayo adum tari adubu matam yithokse haibadi haibirakanu ai fana kuina ngairakle phare nangna dubu yorabadi hayang august ki date 17 cha nungthin tala ibani hana unafamududa unase yare ko hoi haibagum mak tamak nomjai aduga tapna handakna ayet pa ama mulaglabasu aidi dadagi natung inaraklani hoise dada nang soiganu ko he masidiba aidi yam pakhale as ele daidi nangdi nupani aina nupi hayeng hairaga karibu thoktoino tenlaba matam asida ayum asida leiba tale imaga babagana khajikta oirasu hoyare to aina hayeng hairasida sum sangthalei kainu khangde thamage ai phiro chudawle dada ai horen kona toroke ko mo laijina wa haijaba nangdringai koldu kakpikre matam tharaklabasu nupi obi mapokta poklubana pakhattaba mipaidaba ngamjade manabudi khongpham soijarubani adubu laija mapa anigi pamdawi mayokta leple khanbada mathanta sijaningba poklakhi numit adu yamna wana khangi magi nungsu ungjanava hainingdaba matawdi mamada karisu utkide sana machagi moongduda hanjin hangi adubu kaisu tawde haiba paukhumna mangjin tharai ahingi matamda laija mana hek iba diary du puthoklaga kari wahi khara iri aduki matik ahing asi pukning nungsibagi machak ama ohenkhre
ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯆꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯆꯦ ꯑꯕꯦꯆꯥꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯆꯟꯕꯤꯅ ꯁꯠ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯣ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯕ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯑꯁ ꯆꯟꯕꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯁꯠ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯣ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯔꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ꯫ ꯆꯟꯕꯤ ꯑꯩꯗꯣ ꯍꯣ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯗꯤꯃꯥꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯔꯛꯑꯅꯨ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯗꯤ ꯅꯥꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯊꯦꯛꯇꯣꯛꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯃꯈꯨꯠꯁꯨ ꯁꯠꯆꯩ꯫ ꯎꯄꯥꯏꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯋꯥꯁꯨ ꯆꯟꯕꯤꯅ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯇꯟꯅ ꯐꯅꯦꯛ ꯑꯃ ꯁꯤꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯟꯕꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯧꯖꯩ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯃꯨꯛꯁꯨ ꯌꯦꯞꯂꯤꯕ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯀꯣꯜ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯩ꯫ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯒꯨꯗ ꯃꯣꯔꯅꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯛꯇꯕꯨ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯆꯟꯕꯤꯅ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯌꯦꯜꯂꯨꯏ꯫ ꯆꯟꯕꯤꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯪ ꯅꯁꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯁꯥꯗꯨꯕꯨ? ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯑꯩꯕꯣ ꯍꯣꯏ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯤꯌꯦ ꯅꯆꯤꯟ ꯊꯤꯅꯨ ꯍꯩꯃꯥ ꯃꯤꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ꯫ ꯆꯟꯕꯤ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯅꯝ ꯀꯟꯕꯤ ꯃꯇꯥꯅꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯇꯥꯂꯛ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯥꯏꯖ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯩ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯍꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯈꯟꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨ ꯆꯃꯝꯅꯩ꯫ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯗ ꯇꯦꯕꯜ ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯪꯂꯒ ꯏꯔꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯗꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯥꯟꯖꯗꯨꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯪꯅ ꯈꯛ ꯈꯪꯉꯨꯀꯣ ꯏꯇꯥ ꯗꯥꯏꯔꯤ ꯅꯊꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯤ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ꯫ ꯃꯊꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯔꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯣꯔꯒꯤ ꯄꯨꯡꯐꯝ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯘꯔꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯖꯩ꯫ ꯐꯤ ꯏꯟꯅꯐꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯗꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝ ꯅꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯐꯝ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕ ꯑꯣꯏꯍꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯄꯨꯝꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯗꯥꯏꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯃꯈꯥ ꯄꯥꯅꯤꯡꯕꯁꯨ ꯄꯣꯛꯂꯤ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕꯅꯁꯨ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯌꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯂꯟꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯤꯖꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯗꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯏꯕꯒꯤ ꯆꯦꯔꯣꯜꯁꯨ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯟꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨꯒ ꯗꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯗ ꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯣꯛꯀ ꯉꯥꯎꯏꯗ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗꯣ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯤ ꯑꯁ ꯌꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯑꯩ ꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯏꯀꯣ ꯅꯪ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯎ꯫ ꯌꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯏꯟꯈꯠꯂꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯆꯔꯥꯡꯅꯅ ꯅꯪꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯤꯅꯣꯕ ꯂꯩꯅꯔꯝꯗꯣꯏꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯪꯅ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯈꯛꯂ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯦ꯫ ꯂꯟꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯡꯂꯤꯗꯨꯅ? ꯌꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩ ꯀꯛꯉꯥꯎꯅꯔꯦ ꯐꯣꯇꯣꯁꯤꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯝꯅꯕꯒ ꯑꯩ꯫ ꯂꯟꯅ ꯋꯥꯊꯤ ꯋꯥꯔꯦꯝꯗꯣ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯝꯅꯕꯅꯣ? ꯐꯥꯒꯤ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯅꯪ ꯅꯠꯇ ꯇꯧꯔꯤꯅꯦ ꯚꯥꯏ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯄꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯁꯥꯒꯠꯄ ꯌꯥꯏ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯨ ꯇꯥꯆꯧꯁꯨ ꯑꯝꯇ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯂꯟꯅ ꯃꯣꯏꯅ ꯁꯨꯡꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯇꯝꯅꯩ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯀꯣꯛꯀ ꯉꯥꯎꯏꯀꯣ꯫ ꯌꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯐꯔꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯅꯥꯊꯩꯔꯁꯤ ꯏꯊꯧ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯔꯥ ꯍꯌꯦꯡꯁꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯝꯇ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯁꯦ꯫ ꯂꯟ ꯌꯥꯝ ꯇꯟꯅ ꯑꯁ꯫ ꯌꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯏ ꯅꯠꯇꯕ ꯋꯥꯊꯤ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯚꯥꯏ꯫ ꯍꯥꯎ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯌꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯁꯨ ꯂꯟꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯍꯟꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯀꯣꯛꯀ ꯉꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯇꯝꯂꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯊꯥꯖꯕꯤꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯟꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯟ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯌꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗꯨ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯈꯣꯏꯖꯨ ꯂꯩꯈꯥꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫
matam madi haujinkhi numidang chak toknaba loibaga balcony romda thoraktuna wakhal torami mahusagi yetpa kihanba kholhanba karimata tawrakte khangdabagi khangdabanga akibana masaruk oijirai kok mana amamba ka amada tarak tarak patomta leibagum yairembasu huru huru ungna lekhairabani mamit mana haife choithoklaga getlomde yingloi tanja asimaktada masamana sangba amuba phijol setpa nupara nupira gyan tadaba amakhak makhoi getu chongtharak toktorami mani misak asi kengbagi numidang amagi thaudokta lakiwa nupa aduni kanabu oirikawa yairemba mamit manadu sangchik sangna lauthoklaga yingi nupadu fanakuina manunglomda chongtharaknaba hotnajai mirak narak yengba maong amasu loinari getu pungal nganbanina tawriba pumnamaktu yairembana urami upai thirakpada upai du leikidre hui mayam ama mangonda omsinduna chikkadobagi lak laktana khonglakpa aduda phatlauna chongtharaga mafam khangdana jaga amada mangkhre yairembagi minmang maktadani tawriba pumnamak ngakpasu poi kibasu phawri khangningbanasu langtak najari adubu pumnamaktu akibana ngamkibana magi katamna jelaktuna phamungda fallauna chongkhalai thariba khuju lekhamdu mutkhravara khanbagum mangkadu thinduaga koyeng yengjai tanja aduda siri siri lawba khonjelda laptakna isai amakak saglai mongphamna kauri na hakpo khulam toina kauri ngairamge aina nangbo ngairamge mongphamna kauri nangbo ningamdaba maisana yomduna akiba khonjelda taba nungairoi toba maongda saglakpani kok yauna faijuptu chingkhalaga suptuna mamit mana jejet usilaga humang taba makhai khangjai kiringai mathaktuda kangkharomdagi goro goro lawwa makholda khujina kholai yairemba nangbo aigi nakta lakningdro yairemba khonjel adu piktharaga dada karigino aina kobo khomdrisa dada te amta khombiyo dada khonthang yeina haidari taba magi shakti mangkhrabagum kina kina lauduna haijirai nang kanano ha nang kanano aibu kihelbu kaigino nang kanano nomutasu nang kanano haidaba mibu kihelaga khanghalaga nangi kanabu karino nangi tungjabana karino thoro nathawna le thoro hainadab khonjelda makhya chiklaga haidai mongphamna kauri nangbo mongphamna yairemba kiban masadu phajub manungda nikle mawit mana jejet usinkhre akibana masa pumba langoi chankhrabani wangangba thokidre hojikta thauna fana haikiwa wahai pumnamaksu amangbu oikhre somdana chingsang lakpa ising thakke khaurangi haiduna bottle singdu pai pai duna yingi drop ama phawba hek pakte tap launa makhutuna ising bottle du pairaga kadagi thorai tanja asimaktada stair mathak aduda mamana chumdring mathak tuda ka kibudu urami high fat pisumdu suklaga khanjanai kaino torusina ekhoi masina kaino sonoguli wala jala hais matung inogi kande wakhalna puwa mafam du tamna singsangsu makutta pairiwa bottle duga loinaraga mamagi matung inerei terrace mathak lomda mamane khanjariwa kanagumbi mahak adu mangaktu makhada nontha leplaga leiri khaji khaji chingsang lakpasu changsilai khonjel kalapna mama bu kaunaba wa haijirei ima kadori torusina athembu sida tumge de haidraga terrace mathak sida kadorino haijibagi wani taribra tadabra pakhum sumbi pirakte amurak anirak hanjinna chingsang su hai adubu chap manana karimata wa langanglakte chingnabasu hengalai pambomna siriva jantra phongphong launa yamna kanna sagalai liri liri siliva nungsit aduna amungmuk yerekfada chingsang lakpagi mangda leiriva nupi adugi samlangdu wangwang launa masa maren fanna humdoi tapna yamna hainadav khonjel amada hairei nangisu matam lakle kanana nakpu kanbigani
चिंसांग लाक्पा खंगप्रेक खंगना तुंगहन्ना तुसिली माना चिंगनरंबदु चुमले करी नुंगी मतुंग इनजरकपनो हाइबसिदा निंदा तौजरई कीना कीना तुंगहन्ना चेनगे तौजरई मांगलोमदा लेहौबदु तुंगलोमदा अमुक लेरमी लंबीदु थतख्रे थबलनगा फबगा नुपीदुगी सक्तमदु हुजिक खक्ता मयेक सेंग उरकले अकीबना मिपाइख्रवा चिंसांगना यामना चेतना पाम्बुमदा सिरिबा जंत्रदु पाइसिनजै मचिंदा सोनजै लाइजा लाइजा लाइजगी थवाइना पामलिबसी हौखिबगी वारी सिंगदु नहुनौना पुथोकलगा पंथुंग फंगकिद्रवा महाकी नुंसिबबु फंगजेदुना पंथुंग तबु थीबनी अदुबु असुक कुइना माबु नमथरकबा असिदा माना खल्लिबा असिसु अरानबनी थवाइ माना करमना फंगहौद्रबा नुंसि पंथुंगबु फंगनी पंथुंग तालकपदा पुमनमक मांगताकनी अहिंग जीव लेरकलोय अमा फाउबा लाक्नबा ngamdri angang macha amakak kachin koyadagi chongthorai mari mari akoiba adu makhong makhut soinaiba mayamna tamthiba angang soiren ngaktana chingsang lakpabu ikoida question khre chingsang lakpa machinda leptana isorbu sonjaduna nanthoknabu hotna che laija akiba amaka loinana khek launa noklaga khonjel mari manga thokna hairei kayada wana ngai jerpa nangisu matam lakini kana adubu ngasidi asi haiduna hounaduna angang singduga noglai masamana ifa fana chingsang lakpa tamna paisilai adubu ikhang khanghaudana karigumba amana fakhre yamna chetna madugi khudong chawl lawraga chingsang lakpa angang singdubu nathairamlaga yamna thuna makhada chentherai angang singdudi tanjana fanglabadi chingsang lakpagi karang adubu lithoklagi haina leibani thokliba thodoksi ahanba mak natraba kowbanina chingsang lakpna hena hei singkhre makhada chentharakpa aduda laibak thibadagi khongpham chahodraduna wangkhrava stair adudagi ontharaktuna mabuktu shafukana yot amade yesili makoktusu adumangai ngaihak kyan ngauna leimaida takre husilamdai mamit aduda angang amana kaplaga mamabu kowbudu tarai ima ima karigino nachabu taibang wangphauna handriba ima ai taibang gi phajaba yingninge ima gi mathada leininge aibusu taibang mangphauna hanbiro ima gi bungo pari nungsiba ima namadu ngamdene sangsara sidi saitan gi makone nahakpu karamna imana taibang asida mangphauna hangani yengoi masagi aningbabu phangdraba khalakpana yomlaba magi oidaba yade mi yengde isagi da khanba lichatna tung oineram mafam aduda karamna ichabu imana thagani adudi kadai aigi ipa piyo aigi su ipa piyo khonjel sing adu nillaga taramba khakni mikup fatana chingsang su gyan mangna takre anganba ayukni tharik thana yahorakpada machanupa ahanna asibagum taduna leiriba adu urami pakhatna lauduna sensilaga machabu konkhatli moi pabung amga thokpiro bungocha nang ta chause kaido matawre amda thoro kawbada ngairi yamna thuna mapa machadu chenthorei khudak aduda ngakpaga kaika hospital tamna chingsang lakpo pukhalai chingsang lakpana gyal lakpada yeremwasu yumlomda haitharaktuna masadu fresh oithoi tharik thana chak ising langduna hospital da pui hangat handa sum yerembana mamapu hospital da thilamlaga direct lanhoida handa mukti haitharaktuna gari du get changfam aduda khamlammi hove lanbu thabak ama chetnawa haurare asigumlava yerembagi moong aduda lansu satfatta dress sense tawraga ani du thabak ama lakminei gari manungdani lanna thadi thajade hoibo nangi lighting gi story du yeremwa gari du thauna manglom da midyang tham gari mata chuithoktana hairei tumina tongpham thobu tongo thajagadawa ina thajari itomba chatpa nungaitena aduk nangbu hobuni lanna pharine sigi wase toase nang haiwa thambal haibudugi yumduna kamdauba khanglabo nang fajana chapchabe yerembana imana haidana khange adum mi gaina su khangnei hai maming nang panbada chapchabe thongkal faudi mi takhalasi adulan lambi sibu
ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕꯒꯨꯝ ꯀꯩꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏꯅꯦ ꯂꯟ ꯉꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯦꯔꯦꯝꯕꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯄꯤꯛꯅꯤꯛ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯝꯕꯤꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯃꯥꯅꯦ ꯁꯤꯁꯤꯅꯤꯗ ꯇꯨ आद उरिबा सिंगसिदा अखोय म्याम चाक चानरिने लन पिसुमदु इनखटलगा यामना मुन्ने येंगी वखल खनबगी ममी तारी येरेमबसु अदुमंगाय वखल खनब लेप्ते सुम वखल खलंबदगी तुमिना लेसिनबदु नुंगाइत्रदुना वारी हौदोरई येरेमबना नोंमा लिगलाय होइगे मनिगी युमदा लाकपा नुमितने थौदो अमा थोकी मी लेखिदबा थौदोकने मतै मनाव अनिखक अमना थौरि यालगा सिबा मागी नुपिदो अदुगा अमना मपुरोइबदो लौ हिदाक थागा सिबजाने अहन अनिदुगी मचानुपी अमा यावजबा माले अदुसु तमथिबा थौदोक अमदा लेखिद्रे हाय लन्ना कदाइदगी वारिनो अदुना मो सुम नुमितुदा मसिगी लंबिसे लिगलाई इबानीना लाक्किबा लंबी थोकपा अदुदा अमुक्सु नुमितुदा थोकिबा वारिदो लीबने काइदगी वारी नते खुलदुगी वारीने ओ अदुगा नखोय अनिना कैदौबु चलिबा अदुदा मोइगी ममागी मनाउनुपीदो सिदा ओंबजाने अदुदा पैसा थिनबा लाकपा गारी मनुंगदा अनिदु वारी सुम सार सारगा लाकपना खुल अदु यौसिलक्ले